syeuruga na krueng. Nyang krueng nyan nan jih Afiah. Ha, nyan inan le that bu, lam krueng nyan dum budiadari. Neupeugét lé Allah daripada za'faran, artinya sumber jih nyang lagak, nyang suci. Meunyoe manusia tanyoe kon neupeugét dari tanoh. Ha, nyoe kon dari tanoh, dari za'faran. Nyang meu'en-meu'en inan, pakai permata, pakai mutiara dan permata. Beutasbeh keu Allah 70.000 boh bahasa, suara jih leubeh lagak daripada suara Nabi Daud. Ku gét-gét su, hana mupat su artis ini dunia. Lagu ngon Nabi Daud mantong. Mantong gét su ya. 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 Cuman buet lagi, wa yaqulna, dan berkata ia, "Nahnu liman shalla shalatuhu bil khusyu'." Ya. Lôn nyoe keu ureuëng nyang seumayang nyang khusyuk. Ha, nyang keu tanyoe nyang beumpok dalam baru ya agam seumayang khusyuk. Ini, ini. Ini udah akhirat, udah susah. Contohnya, kita bohong yang kulakée, hai tim. Betul. Seumayang na khusyuk, khusyuk, oh, hai pupu. Dah naik dunia, nyawa, akhirat.